Pertanian pamekas juuk Lumajang majanten sampun kalimbakang ring Desa Sumber Klampok Grogog saha sampun sida mapikolih. Nanging kantos mangkin, para petani kapialangin ring kawentenan modal wiadin pemasaran. Sakadi puniki kawentenan juuk duén Ketut Agus Budiantara ring Sumber Klampok, Kecamatan Grogog, Buleleng. Antuk tanahipun 25 hektar, samian kadagingin juuk Lumajang. Risampuné mapikolih raris kakaryanin kelompok tani, mawinan para petani irika sida masikian. Ring agengnyané pamikolih para petani juuk irika, nanging para petani kantun kaarepin antuk makudang-kudang pikobet sakadi merana. Siosan punika taler kapialangin ring pemasaran wiadin modal. Juukipun taler kaarepin antuk pesaing sareng produksi saking wewidangan siosan. Petani irika akéhan raris madolan ring sisin marginé. Permasalahan yang terjadi di petani di sini, untuk masalah yang paling urgent adalah masalah pasar nantinya kalau memang tanaman yang dipelihara itu sudah berhasil. Nah, di lain itu juga masalahnya tentang permodalan. Permodalan untuk mengembangkan, di samping jeruk kan masih banyak tanaman-tanaman yang mestinya bisa dilakukan di lahan si subur ini. Si subur yang ada di Sumber Klampok. Itu lahan sangat-sangat subur sebenarnya, Pak. Karena semua lahan yang terhampar di, khususnya di kelompok kami ini adalah semua dekat hutan. Jadi, untuk tingkat kesuburan lebih tinggi dari lahan-lahan lainnya. Perbekel irika maosang, petani wantah kapialangin ring pemasaran wiadin modal. Mangda pangargaipun nénten banget tedun rikalaning masa mabian, anggennyané madué pangrencana ngwangun agrowisata. Kita selain meningkatkan ekonomi masyarakat di Desa Sumber Klampok, ini sebagai penunjang juga dalam visi misi kami selaku perbekel adalah menargetkan Desa Sumber Klampok sebagai desa wisata begitu. Nah, ini dengan agrowisata tanaman jeruknya, kita bisa memuaskan para pengunjung yang ada di daerah Desa Sumber Klampok ini, karena selama ini Sumber Klampok yang punya Pulau Menjangan yang sudah terkenal di mancanegara. Yéning prasida kakelola becik saha pemasaran taler becik, petani majanten jagi prasida manggih kasukertan saha nénten malih mamocol. Komang Yuda, Bali TV.